Leo căn tấn đòi lo. Phi Phăn nà. Phi Phăn nà. 20 nè. 20 là câu hẹt thua. Pay đê, pay đê 20 hẹt tụ lăng. Tụ nà khảu con lục pay đê tụ. 20 ốc 21. Thế có chỉ nhăng đảy 2 à, có chỉ nhăng đảy 2 hăm 21 tông 22. Ôi, nhăng mà 2. À, 22, 23. 25. Kỉ văn đê. 2 văn đê đảy 2. Điêu pay đê lặc, chăn đê coi. Pay đê coi hẹt tụ chăn cáng nó phán mà, tụ nà khảu đê hẹt song nó phán ốc con mà pay đê. Hẹt đê rồi. Nè, mơ tê văn sộc sinh coi ê. Tụ Phi Phăn nà, tụ Phi Phăn cắp mơ ăn phủ à. Tụ Phi Phăn cắp mơ ăn phủ à. Xin này phả mơ, xin này phả mơ tụ cóng, tụ cóng măn xả leh, xin măn khải ốc, khải ốc à, ốc tụ Phi Phăn pay cắp mơ ăn phủ à. Thế, ai bảo thế? Thì béo cái già đấy mà hẹt lo, mình cái chắc hẹt lo. Chân phi này mi han này cơ. Ê, mơ, mưng tê lích văn nghe. Săn mơ tê là. Xin đăng hẹt nà. Thì con đơ mà xin để mình giao để kin nà mình bù chép nà. Tê coi như vậy đây, tê coi tê, học bé học cái khâu chỗ. Tăng hẹt thẻng gọi văn bục. Pay bục pay xế pay tê ô tô cả làng á. À, làm tê ô tô ê. Bên là điều mà. Văn phòng ở Hà Nội ê, bên này. Ao xi viêu, mình hảo viêu, mình chụp pay cái lô. Viêu mình là mình pay ngay lô. Tỉ căn coi, tỉ căn viêu coi, tỉ căn ná, tỉ căn coi ná. Lê. Hả? Hả? Đi làm một khác đi. Phô còn làm phiên không? Mày còn làm phiên không? Ơi, làm phiên thì hai người để lên chở mẹ đi Lạng Sơn làm nhá. Làm Lạng Sơn đây. Hả? Hả? Bân à? Hôm nay 17 rồi. Ê, để mẹ nghe điện đã nè. Để mẹ nghe điện đã. Ôi, cho bóng qua bây giờ. Pay hảư. Trả lời đi. Mày à? Vậy. Mẹ Mớm ở đâu rồi? Vậy. Kết thúc của nó đi đã, kết thúc. Đấy. Đang đi làm, làm gì? Mai chị ở nhà, mai đi làm trưa, mai ở nhà, còn ngày kia lại đi lên Lạng Sơn làm tiếp đấy. Mai chị ở nhà mà. Hả? Xuống bói à? Trưa mai nhá. Trưa mai tầm độ 12 giờ chị về đến nhà. Đang làm nhá đây. Đây. Chào cả nhà nhá. cón lam pang cón nẻo cón nẻo, đi sang cón lam đâu mà đảy. Băn đảy phak. Săm Giang. Giang hử, Giang hử, Săm Giang. Săm Giang cón lam đâu mà đảy nhất. Sa pay ghé đa cô tăm tang kiêu tang ghé đa pay cón lê cón nẻo sang pang cón lam sa. Băn đảy nẳng kơi sĭn hảư phak đuôi cón nẻo cón lam cón cốc phak cón khăn đuôi cón khăn ya phak cón cay. Cón khăn bơng cay tang đi sĭn hảư chụp kê pên pay phak sư phak tay sư phak tay cha pay. Chụp kê pên pay nẳng song tay pên pay. Cái làng. Hả? Ủa, chắc như thế nào nhỉ? Anh là cái làng anh chứ phải cái làng cũng có tên lý cái mũ này. Có lúc nhà. Bên tê cũng đảy, bên nhà mà có hết. Mình nhị khiếp bọc nhị là làng ni, cái mình là cái sinh hồn mà. Mình hơi mình sinh hồn mà. Sa nè, pay té dú tiên, dú té lô. Mai về hăng nói chuyện nhá. Ổn lắm, để mai về nói chuyện với rằng làm sinh nhật đông lắm, ổn lắm. Con này khăn hôn đấy à? Khăn hôn đấy à? Bắt buộc bỏ sư cái làm này, cái của cam cô ná. Chiều mai về gọi điện bảo. Đảy đi lô, đảy tai căn đi tàu, thông qua. Bang để trên đi trên bang, để không để tao lô. Tơng pay cơn a lắc cải cơi. Đi đi, mi sáu à. Hả? Đi mi sáu à. Hello, à. Mi sáu mẹ đảy ra, nhưng mà mẹ đi thôi. Cái tên thầy ông, hẳn vẫn cười, là tai sống vẫn cười. Đảy ra, phải đảy ra. Lô, con là phải bên ra. Của này, phải là không mua vào, ô, thì chắc chỉ nó khắp bạn bên này, hai vợ chồng nó bạn ở đây. Ăn cải hàng. Chào bạn nha. Đi làm. Ê, mẹ đây. Sao bọn muộn thế nhỉ? Cứ này. Mưn sing cà lăng. Mưn ngơi hăng mà. Mà chính đi pay mă đi. Mưn sing cà lăng, mưn sing cà lăng. Hả? Sing dương à? Tại ký. Mưn ngơi cà mà, có đang hệt pang. Chào con, chào con dâu ơ. Thiện đó đấy rồi, thiện đó thì lâu có thiện lùng bắc tê cái lăng ê. Thiện tăng nám, thiện tăng nám tê đâu, phiêu tăng bắc leo. Đang hệt pang. Nắp bốc quay tê ná, chiếu khay, nắp bốc quay tê ná. Mưng gửi mà nắp bốc quay tê. Nắp bốc quay tê, cũng mơ, cáo là bọn nắp sớn quay tê, quay tê. Hăm mày tay khăn mi chiếu đấy, bốc quay tê. Hăm mày tay khăn, hăm mày tay khăn lái lái, mi hả đấy, nắp bốc quay mơ, bọn nắp sớn quay tê, quay tê. Nắp bốc nắp sớn, nó mà tê lô, nắp bốc đi. Pay mà lah. Mà pay mà đi. Mà pay mà. Mà đây, mà pay à, pay sau cả đây bố hơn này đi, áp thán công tính cả hơn lô. Pay ha, hên ép đáy hẳn nữa cả. Pay à? Mà hên đi đáy hẳn nữa. lăng ta lăng.